Assalamualaikum Bapak. Ya, Apakah benar dengan Bapak Elia? ya benar. Saya perawat Junjiar yang bertugas pada sore hari ini. Sini saya akan membantu Bapak mengajarkan teknik nafas dalam batuk efektif ya Bapak. Ya, Prosedurnya nanti saya akan menjelaskan. Apakah Bapak bersedia? ya, Ya, saya akan siapkan alat terlebih dahulu ya Pak. ya. Bentar ya Pak. Ya. Ini lama nggak ya Mas? Bentar, cuma 10 menit. 10 menit. Bisa duduk gak Pak? Dibantu Mas. Ya. Aduh. Masih Pak. Iya. Saya lemes banget ya Mas. Belum makan. Belum. Prosedurnya nanti tak jelaskan terlebih dahulu ya Pak. Yang pertama nanti dari sini. Sini. Nanti Bapak tarik nafas 3 kali. Lewat hidung, keluarkan lewat mulut. Yang nanti saya hitung sampai 3 baru keluarkan. Ya. Nanti yang ketiga Bapak batukkan ya, sekeras mungkin agar keluar dahak dan siklitnya. Apakah Bapak tahu mudeng? Mulai ya Pak. Ya. Ntar saya pakaikan pelak terlebih dahulu. Ini simikin dulu. Nah, biar nggak terus ceceran. Ya Mas. Kering Mas. Ya nggak apa. Udah ya Pak. Ya. Sekarang mulai ya. Tarik nafas ya Pak. Keluarkan. Lagi. Keluarkan. Udah ya Pak. Nanti keluarkan ya Pak. Batuknya. Tarik nafas. 1, 2, 3. Keluarkan. Mau minum nggak Pak? Mau. Sudah selesai Bapak, saya mengajari Bapak teknik menafas dalam batuk efektif. Nanti setelah 10 menit saya akan kembali lagi untuk memberikan obat melalui selang infus ya Bapak. Sebelum saya pergi nanti saya akan mendoakan Bapak lebih dahulu ya Bapak. Ya. Mohon Bapak untuk mengamininya. Amin. Allahumma rabbana nasi Amin. jibil baksa Amin. iswi anta syafi Amin. la sifa'a Amin. ila sifa'uka sifa'a la yudiru sakoman. Amin. Alhamdulillah. Amin. Bapak saya bantu tidur lagi. Ya. Aduh mas sakit. Aduh bisa pencitan ya Pak. Ya,
Nanti makan dulu Bapak biar nggak lemas.